Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo silĩlikĩte mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Vilingi kwa nzĩa ya meko twĩthĩwa nake Sharon Ndinda na tiamba ũkũnengeleelya ala tĩmanengie witũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kethwa ve vandũ nĩthĩnĩe nĩ assembly ĩno, MCAs onthe ala mwasakũie, asu no kĩla mwe, no ũla wamũka, Wavinya, Wavinya. Ngavana Wavinya kũkũlya mbunge ya Masakũ yĩeke kũima ene nthĩ maendeeo. Kĩlungu kya 74 kya Akenya measya Kenya yĩendeeye naĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli wa TIFA. We as Kenyans do not want the facility of Ebola here in Kenya, ile ya America. Mũyumbe Nyoro kũkũlya silikalĩ yĩthukĩĩsye mwene nthĩ kũkonia waki wa kĩsese kya kũsiĩĩa Ebola vaa Kenya. Hiyo shule iko na head teacher peke yake. And the head teacher is retiring next year. Na hiyo shule iko na wanafunzi nane peke yake. Na sukulu wa Kalilũnĩ Kitui East kũlika mũisyonĩ wa kũvingwa ĩtina wa amanyĩw'a sukulunĩ ũsu kũtiala nyanya. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli wa TIFA kana Akenya aingĩ meona Kenya yelekele vathũku? Nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli wa TIFA kana Akenya aingĩ meona Kenya yelekele vathũku? Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na ĩndĩ nĩtwĩtha twĩosa maũsũngĩo nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya ũtongoi wa mbunge ũeke kũnyamasya na kũima ene nthĩ ma Masakũ maendeeo kwa kũema kũvĩtũkĩthya mĩtalatala ya maendeeo. Ngavana nĩwaelesya kana mbunge ya Masakũ yĩthĩĩtwe ĩilikĩlĩĩlwa nĩ ateti ala meũtũmĩa nzama ĩla ĩlũngaa ũthũkũmi wa mbunge kana House Business Committee, ũndũ ũla ũtumĩte mĩtalatala yĩema kũvika mbee wa syĩkalo sya mbunge. Aneena kĩĩ ĩvindanĩ ĩla watwaĩĩsya ndambũka ya kũvingũa mĩlatĩ ya maendeeo wodinĩ ya Mũmbũnĩ na Masakũ. Daniel Mwongela na maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ndaneenaa ĩvindanĩ ya ndambũka ya maendeeo vala watambũka kwĩsya mĩlatĩ yĩ kĩvathũkany'o. Nĩwaelesya kana thĩna mũnene ũla ũendee na kwĩkũmbĩla ene nthĩ ma Masakũ umanĩtwe na mbunge kwĩtha ĩte ũvĩtũkĩthya ĩmwe ya mĩlatĩ na kwĩtha ĩlikĩtwe nĩ amwe ma ateti ala mendaa ũlulutĩkya ma MCA. Kethwa ve vandũ nĩthĩnĩe nĩ assembly ĩno. Ĩwe, kwanza vaa Masakũ. Ĩwe, vaa Masakũ, MCAs onthe ala mwasakũie, asu no kĩla mwe, no ũla wamũka, Wavinya, Wavinya, Wavinya. They do not have your interests at heart. Na most asu me nthĩnĩ wa House Business Committee maitalwa mũonza, talai asu menyu nthĩnĩ. Na ĩmo meũlea, aĩ, nũndũ ĩmesĩ makĩete assembly, ninyie nĩ na majority, makĩete assembly kĩvĩta kwakya. Kwoou mathi ũvingĩa vaya ve kyaũ, ve speaker, nĩ kenda mamũnũve. Let me tell you, andũ aa nĩmakĩe Ngai. You must fear God. Ũtwaa kũũ ĩũlũ wa nthĩ. O na ũyĩnzĩa mũndũ yĩima, ndũkenze ĩliku mũno. Nũndũ ũnĩ nũtonya ĩka ata? Maina kyaũ? Maina tei. Mbesa isu syaĩle kũka, inyw'ĩ mũkeka ata? Mũkanengwa. Inyw'ĩ vava ve mũndũ ũte na mbesa? Kĩkundi kĩkanengwa 50,000 ĩ, kĩkundi kĩu na kĩambĩsya table banking ĩ, nĩkyasonga kana kĩinasonga? Yu maimbĩa ĩ, nĩnĩmanenge, na manatalaa makwa nthĩnĩ, na makwa nthĩnĩ nĩsĩ mayĩtĩkĩla. Maimbĩa nĩnĩmanenge 300,000 ĩ, kĩla MCA ĩ, 300,000 kũna kwa 60. Isu nĩ kyaũ? 18 million. Mbesa isu nĩnenga mũndũ ũmwe ĩkĩevunĩ yake, I swear no ndemwĩkĩa Ndeti. Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ mũndongoi ala aingĩ mbungenĩ Nicholas Nzioka, ũndũ ũmwe na maovisa angĩ ma silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ala makũlya ma MCA asu maeke ũvĩtya mawendi moo mbee, kũia mavata ma ene nthĩ mbee. Vaya mbunge ya Masakũ twĩ na thĩna ũmwe. Twĩ na thĩna na komitii yĩtawa House Business Committee. House Business Committee nĩyo yaĩle ĩkĩa ĩkamanya agenda ĩla ĩkũetwe mbunge, vu nthĩnĩ mbunge, nĩ kenda aheshimiwa tũ discuss, tũmanye kana ĩtũvĩtũkĩthya kana tũivĩtũkĩthya. Nĩmwangwatya? Andũ ma Masakũ nĩenda ũmwĩa, House Business Committee ya mbunge ya Masakũ imetekwa mateka na watu ambao wanafikiria wanaumiza gavana, ili hali wanaumiza hawa wananchi. Komitii ĩsu nĩendete kũete syĩndũ itatũ mbunge. Nĩmwenda ĩmũtavya nĩ kyaũ? Kĩndũ kya mbee, nĩmaemie kũete wĩkwatyo fund mbunge nthĩnĩ nĩ kenda tũmĩ discuss tũvĩtũkĩthye. Nĩmwĩsĩ yĩmaanisha kyaũ? Yĩmaanisha silingi milioni 84 ila gavana ũtengete nĩ kenda anenge amwaitũ na andũ ma mũika, o na atumĩa ala me na ikundi, ndena mwĩao, ndekwata mwĩao wa kwĩka ata? Wa ũnengana mbesa. Ti sawa sawa? Mũilaanĩa ala meũvũthya aka, laanĩai asu maendete kũete kyaũ? Maendete kũete wĩkwatyo fund katĩ wa nyũmba. Kwa bahati mbaya, ũketha waeiwe ũvundĩtwe kũvũthya atongoi. Ũketha wĩanĩte na kwenyu weetwe ũvundĩtwe kũvũthya atongoi. No ũketha ũvũthĩtye gavana Wavinya ta mũndũ. Lakini nde ovisi ũla wĩkalĩte wa the governor of Machakos. Why don't you also respect the office? Kĩla makwatĩte mateka nĩ vau ve speaker, na mayĩa speaker, andũ aa mendaa ũkũimpeach. Wathi ngalĩ yoo, nĩmeũkũimpeach. Madam Speaker, as we don't have time for impeaching you, tĩikwenda kũkumya kĩvĩlanĩ kyaku. Nĩtakwatĩanĩa, make ũkwĩkĩa wia ũte kyaũ? Make ũkwĩkĩa wia ũte vo? Asu nĩ andũ ũkũlikya yĩimanĩ, Madam Speaker. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntinĩ ya Masakũ. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ yu wĩasya kana nthĩ ya Kenya yĩendete na nzĩa nthũku maũndũnĩ ma ũtongoi, na vala kĩlungu kya 74 ĩũlũ wa 100 kĩweta kana ũtongoi wa Kenya ũendete kwinda nthĩ yĩimanĩ. Ũu nĩ kwĩanana na ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya TIFA. Kwĩanana na TIFA nĩ kana kĩlungu kya 89 ĩũlũ wa 100 kuma Mount Kenya mai na mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa silikalĩ, nakyo kĩlungu kya 85 ĩũlũ wa 100 kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba mai na mũĩkĩĩo na silikalĩ ya President William Ruto, o tondũ mwaka mweũ ũkũtũelesya. Kwĩanana na ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya TIFA, nĩ kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ measya kana nthĩ ya Kenya yĩendete ngalĩko nthũku, na vala kĩlungu kya 74 ĩũlũ wa 100 kĩũweta kana President William Ruto atongoesye nthĩ naĩ, nakyo kĩlungu kya 14 ĩũlũ wa 100 kĩasya kana nthĩ ya Kenya yĩendete nesa. TIFA yĩweta kana kĩlungu kya 72 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ kĩweta kana kĩina mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa mbunge nene, nakyo kĩlungu kya 69 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ meweta kana maina mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa mũvĩa wa volisi, kĩlungu kya 68 ĩũlũ wa 100 nakyo kĩiweta kana kĩina mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa President William Ruto, vala kĩlungu kya 67 ĩũlũ wa 100 nakyo kĩũweta kana kĩina mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa ũtongoi wa magavana. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya na Ũkamba namo maina mũĩkĩĩo na silikalĩ, na vala kĩlungu kya 78 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Western meweteka ta mate na mũĩkĩĩo na silikalĩ nthanthau, na kĩlungu kya 76 ĩũlũ wa 100 kuma ĩlembetanĩ ya Ilovi maiweta kana silikalĩ nĩvalũkĩte. TIFA nĩendeea na ũweta kana kĩlungu kya 74 ĩũlũ wa 100 kya Akenya mew'a me avinyĩĩe nĩ koti mwingĩ ũla silikalĩ ĩkũmaunya, na vala kĩlungu kya 56 ĩũlũ wa 100 meũweta kana ũiiti vaa nthĩ ya Kenya ti mũseo, nakyo kĩlungu kya 52 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ menyungunyĩsya kana kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya kĩna maũtialu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta mwaka mweũ. Mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwaneenea kĩsese kĩla kyendekethetw'e kwakwa kambinĩ ya ita ya Laikipia, aiasya kana Akenya kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ta maminĩte kũleana na ĩtambya yĩĩ, aikũlya silikalĩ yĩthĩwe yosa na ũito mawoni ma mwene nthĩ na kũmethukĩĩasya. Ĩngĩ, Nyoro nĩwakũlya Akenya makunĩkĩle kwa ĩvinda yĩngĩ lato wa nthĩ ya Kenya, ayasya kana syĩko sya masukulu kũvĩvw'a nyũmba sya ũkoma nĩ wonany'o wa mathĩna ala mekumbĩlĩte Akenya. Aineena ĩkomanonĩ ya Kiharu Masomo Bora Students Career Fair ya mwaka ũyũ kũya sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mugoiri, sub-kauntinĩ ya Kahuro, Nyoro nĩwasya kana nthĩ ya Kenya yaĩlĩte kwonany'a kĩthĩo kĩla amanyĩw'a, alimũ, atongoi vamwe na Akenya mekwĩthukĩanĩsya vandũ va kũneena vate kĩtumi. Osea Kĩmanzĩa na maũvoo. Aineenea kũya Kahuro, kauntinĩ ya Murang'a, Nyoro nĩwenda silikalĩ kwosa syĩko sya amanyĩw'a kũvĩvya masukulu na ũito. Aiweta kana syĩko ii nĩsyĩkathĩĩte mũno masukulunĩ vaa Kenya. Aiweta kana ũkonia thĩna ũũ, ve na vata wa ũneenany'a na wĩw'ano katĩ wa amanyĩw'a, alimũ o ũndũ ũmwe na atongoi na asyai kũthi nĩ kana kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ. Tukiwa hapa katika shule, I challenge all of us, students, leaders, even teachers, tukuwe watu wa kusikizana, not just talking, but also listening. Here in our county and in Kenya, there are schools that are already at home, especially boarding schools. I challenge all of us as a Republic of Kenya, it is time we recalibrate our national values. Whatever we are seeing in our schools is communicating something about the values that we have as Kenyans. Kavindanĩ kau, ũkonia kwakwa kwa kĩsese kya kũita na kũvatha awau ma Ebola kuma nthĩ ingĩ kũla Nanyuki, Nyoro nĩwaweta kana silikalĩ nĩyaanĩwe kwĩthukĩĩsya ene nthĩ mũno ũte na kumya mwamũlo ũkonia kĩsese kĩĩ. Tumesema, from here Kiharu, to Nanyuki, to Kisumu, to Pwani, to North Eastern, to Nairobi, all Kenyans are telling the government in one voice. We as Kenyans do not want the facility of Ebola here in Kenya, ile ya America. So we are telling the government, you are not leading air. You are not leading Americans. You are not leading any other people other than the people of Kenya who have told you it is a no for Ebola facility in Kenya. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ nĩmendeka kũendeea kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũkwata ũiiti na maũtao ĩũlũ wa ũima wa mwĩĩ nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yatwaiwe nĩ mũvĩa wa ũiiti kauntinĩ ĩno isionĩ sya ndũanĩ. Nĩ wĩtano kuma kwĩ maovisaa ma ũiiti kũya Kangundo, Eva Boniface Gishui na Raphael Muinde, ala matongoesye ĩseso yĩĩ kĩsionĩ kya Kĩvulunĩ kũya Kangundo ya ĩũlũ, maiweta kana ene nthĩ aingĩ nĩmaendeeie kũtetheka nĩ ĩseso yĩĩ na yĩvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kwa mĩthenya kauta. Boni Mũtisya nũkũtũelesya. Wĩ mũthenya wa katatũ, ĩseso ĩĩ twaiwe isionĩ sya Kangundo, Matungulu na Kathianĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ katĩkatĩ wa kũndũ kũngĩ. Ene nthĩ nĩmathũa kũendeea na ũtũmĩa ĩvinda yĩla ĩtialĩte kwĩyumĩlya kũkwata ithimo ũndũ ũmwe na ũiiti ũte ndĩvi, na mũno mũno ala ene nthĩ ala maumĩte isionĩ syĩ kũasa na masivitalĩ kwĩthĩwa ũiiti ũthengeewe isionĩ sya ndũanĩ. Kutokana na zile outreach zote tumefanya, ile magonjwa sana sana tumeona iko mingi ni ugonjwa ya hypertension na diabetic. Ile imechangia hiyo magonjwa iwe mingi, the top, around top three cases ni our living, our lifestyle. Hiyo ni venye watu wanakula, zile chakula wanakula, na then mostly ndio chakula, venye chakula wanakula na their lifestyle. Advice kwa wagonjwa, kila mwananchi ako supposed kuwa anaenda hospitali kila mara, at least once in a month, ndio apimiwe pressure na tena still damu ndio angalia kama ako diabetic. Hizi outreach zitaenda kwa hii mwezi yote mpaka mwisho wa hii mwezi, na next week tutakuwa area ya Kakuyuni, na mahali hatutaweza kufika, tungesihi watu wa hizo area zote at least watembelee zile hospitali ziko karibu na wao. O ta ũu, ene nthĩ ĩngĩ nĩmathuthw'a kũkwatĩlĩla kĩla manewa kana maũtao ala meũnengwa nĩ athũkũmi ma masivitalĩ mevo matakĩtalĩ, kũĩkĩĩthya kana nĩmaola maũwau ala maendee na ĩkinya ũwau wa sukalĩ, kwambatwa nĩ nthakame, katĩ wa maũwau angĩ yĩvo kanza. Ĩtendua masomo, na ĩtamasomethya ngawa sya Ebola, still ĩtasomethya iveti kuhusu cervical cancer, ĩla nĩw'o ũwau ũlindĩte kũaa aka kũũ Kenya. Nĩtwona ũkũlya mwene nthĩ advice ila tamanenga. Ekai o kũka na mũitia ngewa ila tamũnengea vaa kana maũvundĩthyo ala tamanenganĩa vaa. Nĩtwona kwasya kana nĩtwona ũkũlya mwene nthĩ ũkenda maybe ũmaatĩĩa kĩla tamavundĩsya. Maikethĩwe moko tũpaa kwĩthukĩĩsya na maitia, lakini mai nasyo mĩsyĩnĩ imatethye kenda ũima woo wa mwĩĩ wĩthĩwe wĩ mũseo. O ĩngĩ, ene nthĩ na atongoi ma kĩũteti nĩmakũlw'a maiketĩkĩla ũlikya mũvango ũyũ maũndũ ma ũteti, kwĩthĩwa ũtete kũtethya mwene nthĩ na ene nthĩ ma ũtalo mũnene maunĩkĩte kũvika vau. Ngũkũlya andũ ala mekwenda indo maivũa siasa, maikũna siasa nthũku nũndũ wa ĩseso yĩĩ ya kũete ũiiti nthĩnĩ wa kĩlungu kya nthĩ, maekana na maũndũ asu, nũndũ kĩndũ kĩĩ kĩtethya mwene nthĩ. Na andũ aingĩ matavika kwanza ta kũũ Kawaoni, Kĩĩmanĩ mũthya. Ve andũ aingĩ ũkethĩa wĩthĩa mũndũ ũsu ndivika ngalĩ, andũ angĩ mekwĩtwa na wheelchair, lakini maetewe ũiiti vaa vakuvĩ. Sana sana ta kya mazoezi, mũndũ ayũka aithĩthya ayĩkwata, kĩmatethya mũno. Nũndũ andũ ala tethĩawa matwete na andũ aingĩ na nĩmendeew'e mũno nĩ kwĩthwa ngavana kuma alika, nĩkwĩthĩĩtwe kwĩ na ndawa mbingĩ. Methi makethĩa sivitalĩ kwĩ na ndawa, maiũkosa ndawa, tooka kũũ outreach, meetewe ndawa mpaka ndawa sya pressure, sya sukalĩ, na maithimwa ithimi ila ingĩ matavika kũndũ kũasa kũla kwĩtwa ta Kangundo. Kuma kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ndambũka ya mĩthenya ĩlĩ ya kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM kauntinĩ ya Masakũ nĩyambĩĩsya kwĩ ũmũnthĩ, na vala ndambũka ĩĩ yambĩĩe kĩsionĩ kya Mũlolongo, yesĩla Athi River, yathi Devik, makutano ma Chumvi, yesĩla mũsyĩnĩ wa Masakũ, yathi Masii na Mwala. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, mashabiki ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩmakwatie ĩvuso ya kũkwata mĩthĩnzĩo kĩvathũkany'o kuma kwĩ kĩsese kĩĩ, vamwe na kambuni ila itũkwete mbau ta ASK, UTS, De Hughes, Kikopey na Lukenya University. Kavindanĩ kau, mashabiki maitũ nĩmatanĩthw'a nĩ aini ala ng'ũũ vaa Ũkamba, evo Alphonse Kioko Maima, Vuusya Ungu na Kaewa Superstars. Ndambũka ĩĩ yĩendeea kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala ĩkwambĩĩa mũsyĩnĩ wa Matuu, Kangundo, Tala, Koma, Kenol, Mitaboni, Mũtitũnĩ, Katoloni, Machakos Town, na ĩndĩ tũiminĩĩa Showground, na ĩndĩ ĩtina nĩ kyathĩ kĩnene kya Mũtongoi Night kĩwanzanĩ kya Machakos Golf Club. Ĩũlũ wa De Hughes. Na ĩndĩ twavika ngũkũnĩ, nĩenda ũkwĩa kana me na lĩu wa kuma kaswii kaalĩkw'a oou kaendee na kwĩana nginya yĩsa ũtw'ĩka ngũkũ. Na ĩndĩ lĩu ũla wĩvo nĩ wa broilers, ũndũ ũmwe na layers. Wanengeleelya ngũkũ syaku lĩu kuma De Hughes Kenya Limited, syĩtha itonya kwĩka nesa. Na ĩndĩ nĩenda mũĩmi ũmwe, we wĩ mũĩmi, wĩmaa kyaũ? Aya, aya. Nĩthasya ngũkũ nye. Wĩthasya ngũkũ tũswii. Aya, asanti. Na ĩndĩ ũũ asya kana aĩthasya ngũkũ tũswii, na nĩenda ũmũnenga apron nĩ kana aiĩthya ũkethĩa aĩthya nesa. Wow. Asanti sana. Na ĩndĩ ũsu nĩ mũĩmi ũmwe. Yes, asante sana. Yes, Twenda Sacco. Yes, twĩ vaa tũkĩte tũkwate mbakũsilanĩ mũvĩanĩ wa mbesa. Wĩsa kwĩthĩa wĩya mbesa syaku kũya mavulanĩ, no itũmie vau. Nĩw'o wonie twĩte Universal Traders Sacco vaa Masakũ, nĩ kana wĩthĩe wĩna tũvesa twaku, nĩwavingũa akaunti, nĩwambĩĩa ũsave naitũ. Ti sawa sawa? Universal Traders Sacco ĩmaanisya ata? Ĩmaanisya ĩsu nĩ sacco, vala wamina kũvingũa akaunti, wĩthĩwa watw'ĩka member, na ũyĩthĩa anything to do with finance, nĩtwakũkwata mbau. Ũyĩthĩa nĩtwakũtavya ũndũ wanekwia mbesa syaku nesa, na nĩtwakũkwata mbau wĩthĩa wĩna ũĩmi waku kana project yonthe ũkwĩka. Lukenya University, tafadhali. Nĩ kenda wĩthĩe maũndũ onthe nĩmetha me sawa sawa. Ĩla wĩmantha sukulu nzeo ya ũtwaa mwana, mayona aminie form 4, ĩmantha courses ila nzeo, ete mwana waku kĩmanyĩsyonĩ kitũ kya Lukenya University. Lukenya University, Tifa kũĩkĩĩthya ngalĩko isu nĩ kĩla ĩvinda yonthe nĩwatana wakwata kĩsomo kya kwaĩla, kĩsomo kyaĩlu, kĩsomo kĩkĩla mavuti. Na ĩndĩ of course nĩngĩ, Lukenya University nithyĩ tũtongoetye nthĩnĩ wa kĩsomo kyaĩlu. Karibu sana. Na nĩ sukulu witũ wĩ vakuvĩ vaa Makũenĩ, Mũtitũ wa Ndei. Kwoou ndũkainde ũthĩnĩte wĩmantha nĩumya sukulu va, na wenda diploma courses, certificate courses and artisan courses. Kwa mũndũ ũla ũnasomie na kĩsomo ũkakĩtiĩla vandũ, nĩtũũsomethya andũ asu nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩwakwata ũmanyi. Nũndũ nthĩ ya Kenya twĩ vũthĩĩw'a nĩ kwĩtha twĩ na ũmanyi ũla waĩlĩte, lakini ithyĩ ma Lukenya twĩ vovo, na visi witũ nĩ mũnyanyae wa mũvuko waku. Na ĩndĩ tũkĩta kwaku kũlilikany'a kana ĩndĩ kyathĩnĩ kĩnene kya Mũtongoi Night mũthenya wa ũnĩ, twĩna partnership ya vakuvĩ sana na ũteli mũnene wa Kiko Bay. Na ĩndĩ of course nĩngĩ Kiko Bay me vaa Makutano o vaa ya mbeange. Na of course nĩngĩ mũthenya wa ũnĩ tũkethĩa namo ground, tũkethĩa namo ngalĩko isu matũnengelelye maũtanu, matũneena maa, matũnengelelye ngalĩko isu nĩ maũtanu onthe ĩndĩ. Tũilekania na maũvoo asu nĩ kana sukulu wa mũsingi wa Kalilũnĩ Ĩnyũũ, Kitui East, kauntinĩ ya Kitui, wĩ mũisyonĩ wa kũvingwa ĩtina wa namba ya amanyĩw'a sukulunĩ ũsu kũoleka kũvikĩĩa amanyĩw'a nyanya me na mwalimũ o ũmwe, ũla nĩ mwalimũ mũnene. Aineena kũya Ĩnyũũ, mwene kĩvĩla wa KEPSHA sub-kauntinĩ ya Nzambani, Patrick Musila, nĩwakũlya atongoi na ene ianda ma kĩsomo malikĩlĩĩle na kwĩtaana sukulu ũsu nũndũ ũũ nĩ waw'o wĩ mathĩnanĩ ĩtina wa mwalimũ ũsu kwĩthĩwa avangĩte kũthi ũthyũmũonĩ kana retire mwakanĩ ũkĩte. Ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ asyai kwa kumya syana syoo sukulunĩ ũsu kwa kĩla ũkwasya takyo kĩtumĩte sukulu ũsu ũthela. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Sukulu wa mũsingi wa Kalilũnĩ ũla wĩ Ĩnyũũ sub-kauntinĩ ya Nzambani welekele kũvingwa kumana na ũnyivu wa amanyĩw'a vala yũtĩtwe na amanyĩw'a nyanya. Aineenea kĩsionĩ kya Ĩnyũũ, mwene kĩvĩla KEPSHA sub-kauntinĩ ya Nzambani Patrick Masila nĩwenda atongoi, asyai na mĩvĩa ya kĩsomo ĩlikĩlĩle vatanĩ wa sukulu ũũ no kana kũũtangĩĩa kũkw'a. In Ithua zone, we are 18 primary schools. Na kuna shule moja saa hii ninapoongea hapa, iko karibu kufungwa. The reason, hiyo shule iko na head teacher peke yake. And the head teacher is retiring next year. Na hiyo shule iko na wanafunzi nane peke yake in the primary. Kwa hivyo, hiyo ni kitu inahitaji viongozi wakae wazungumze. Kwa sababu tangu nizaliwe na nikasoma, sijawahi ona mahema ya shule. So very soon we are going to see a deserted school if we are not careful. Masila nĩwaweta kana sukulu ũũ wĩ na mwalimũ ũmwe mũnene na ekwatwa kũthũmũa wĩa mwaka twathi, vala kĩu kyũkĩlĩtye vyũvĩ katĩ wa ene nthĩ kana ũenda sukulu ũũ ũkavingwa. Syĩndũ ta isu mũkw'a ngũneena sya Kalilũnĩ Primary, no ene nthĩ kũlekeleelya, kana ti w'o? Nĩmwendie sukulu, na yũvika vandũ, mwĩlekeleelya sukulu yenyu, mwĩthi kwaka sukulu sya andũ angĩ. Kyu nĩ kĩndũ kyaĩlĩte? Andũ menda sukulu, nĩmende sukulu yoo na makyaka sukulu yoo. Nĩ sawasawa. Vai kĩndũ kĩ vata ta sukulu. Oyu andũ a viongozi hao naona hapa mbele, kama wangesoma, wĩthĩa kwona atongoi ano. Na hiyo kwenda kũthi kwaka kwene, wĩthi kwaka kwa wewe, kwaka ka maembe, kwaka ka nguu, na unaacha shule yako. Jamani, naona tunaendelea vibaya. Nĩwatũla mũtĩ asyai kwa kũthamya syana syoo kuma sukulu ũũ na kwitwaa masukulunĩ angĩ ala me mawĩthyũlũlũko wa sukulu ũũ na kũũtia William Yanzo, vala wakũlya ndũa na mĩvĩa ya kĩsomo kwa vamwe kũtangĩĩa ndaĩa ya sukulu ũũ na kũtwaa syana vo no kana siendee na kũkwata kĩsomo. Very soon we are going to see a deserted school if we are not careful. Hiyo shule inaitwa Kaliluni Primary. Saa hii iko na head teacher peke yake na mwalimu wa chekechea. Na maajabu ni kwamba katika chekechea watoto ni karibu 30. So I'm wondering where these children will transit to by next year, because the head teacher will retire. So I wonder whether there will be a school there. Kwa hiyo tuongee through our directors who are in your office there, so that we can save this situation. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'e na livoti ĩsu ya Onesmus Kyalo, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe, ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake sub-kauntinĩ ya Makueni nĩyakwata mbau atongoi na ene nthĩ ala maendee na kumany'a ũneeni wa ũtw'ĩka ta wa kĩvũthya kuma kwĩ seneta wa Makueni Daniel Manzo kwa mũandu wa mbee Makueni Anita Mutula. Maineena andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Wote kavindanĩ ka ene nthĩ, kana ene nthĩ nĩmatwaĩĩsye maandamano na kũvinga maovisi ma seneta Manzo isionĩ kĩvathũkany'o Makueni. Ndongoi sya maendeleo ya wanawake Makueni itongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa maendeleo Rhoda Maende nĩmasya ũneeni wa seneta Manzo nĩ wa kĩvũthya kũla kwĩ amwaitũ maimwenda kumĩla wandanĩ na kwĩtya amwaitũ onthe ũekeo. Jacob Kyalo ena maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo va mũsyĩnĩ wa Wote, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mwaitũ ya maendeleo ya wanawake kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni Nzisa Wambua easya kana mayĩtĩkĩla ũekeo ũla seneta Daniel Kitonga Manzo umisye nthĩnĩ wa mũtandao wake wa Facebook, akĩweta kana tiyo ya mbee Manzo kwĩtha aineena ndeto syĩna kĩvũthya kũla kwĩ aka. Twĩasya atĩlĩlĩ, Manzo, mũndũ ũla wĩtisye apology ti enough. Ananeenie we mwene kũneena kwake, na kĩla ũnũũtamũka kya aka aikĩtamũka worse. Nĩ kĩndũ kĩthũku mũno na kĩyaaĩw'ĩka ndunianĩ ĩno. Kwoou nĩmũtavya atĩlĩlĩ, twenda ĩw'a we mwene aineena ũndũ ũnaneenie, ũndũ ũneetanaa oketane tũyĩw'a na ayĩtya apology aka onthe, ndekwĩtya we mwene. Ayĩumana, anauma, anaumie inyia na anauma mũka, anaumie aka onthe. O na nĩngũlilikana 2014, aĩ tũuma yumaga ma maendeleo ayasya twĩ malaya. Na ooka atwĩtye apology ĩtethale. O na aumangĩte aka aingĩ mũno. O na Susan Kĩamba nũmumangĩte mũno ayĩtya kula. Kwoou twĩasya aka maikaumwe na maikambĩle kũumwa, tũikwenda ayumana na atokĩtye ĩtĩa ũekeo wa kũneena. Atwĩte wũmbano, atwĩtie ũekeo wa kũneena. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ vaa kaunti ya Makueni, Rhoda Maeke, aivikĩa kwenda Manzo avike kwĩtya ũekeo na kũnenga aka onthe ndaĩa. Manzo nĩ mũtũi wakwa ta mũndũ Mavĩndĩnĩ ward, na nĩ mwana tũmwendete mũno na twĩ vata nake. Na nĩseng'ie mũno kwĩw'a ndeto ila ũnũũneena na etamũka kwa First Lady waitũ. Mũka wa ngavana nĩwe role model witũ tũsyaĩtye Makueni, na nĩwe tũsyaasya ũndũ twaĩle kwĩka nũndũ nĩwe mũnene waitũ wa aka. Na vaiĩ mũndũ o na wĩva, o na wĩva, o no ngavana tiwe waĩle kũmũuma, na ndatĩaaw'a aimũuma. Na ithyĩ nĩtwĩkwĩw'a woo, na nĩtũmũekete mala maingĩ o aitũngĩlĩla kĩndũ ta kĩu. Kĩndũ kĩla twonie nthĩnĩ wa Facebook, tũi sure kana kyumie kwake nũndũ nĩ kĩndũ kĩandĩkĩtwe. Twĩendaa aneene etye ũekeo aka ma Makueni. Nĩtwonie nĩwaĩtye ũekeo kwa First Lady na etye ũekeo kwa aka ma Makueni. Lakini kwa ĩvinda yĩĩ, ithyĩ twĩenda kwasya nĩtũũmwenda oke ete aka ma Makueni, o na ethwa eĩta o kĩkundi kĩna, akĩe kana enda kũneena kĩndũ kĩĩ tũyĩw'a. Twĩw'e kana nĩwaasya ndakatũngĩlĩla kĩndũ kĩĩ ĩngĩ. Nĩ mwana witũ na nĩtũmwendete. Ĩla kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtanawa, mwana wa kĩveti, mwana ũla wakwa e vau, mwĩĩtu wakwa e vau, mwĩsũkũũa e vau, mũsee wakwa e vau, ĩthe wakwa e vau, uncle wakwa e vau. Na andũ ta asu ala tũnengae ndaĩa, kĩndũ ta kĩu kĩtanĩwa mbee wa andũ, nĩ kĩndũ kĩtwĩkĩie nthoni mbingĩ mũno. O na nĩnĩkĩw'ie simũnĩ, nekya simũ natelema, nakũlya, kĩĩ nĩkĩtonya kũwetwa nĩ mwana ũla wakwa nĩsĩ wĩtawa Maanzo? Ũneeni ũla wavikie ũnyaĩĩka nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye na ũetete ĩvyũ vingĩ vaa kaũndĩnĩ ya Makueni, vala ene nthĩ maendee na kũandamana na kũmwenda Seneta Maanzo avikie kwĩtya ũekeo, kĩndũ kĩla kĩtumĩte maovisi make ala me nthĩnĩ wa soko wa Kĩkĩma, Mbumbunĩ, o ũndũ ũmwe na Makĩndũ mavikĩa na kũvingwa. Kuma vaa kaũndĩ ya Makueni, ngĩripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Silikalĩ ya kaũndĩ ya Mombasa yĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa malelũ KeNHA nĩmakwatĩanĩa na kambuni wa Bloomberg Philanthropies kwambĩĩa mũvango wa katatũ wa kambeini ũsũvĩĩku wa malelũnĩ kwĩsĩla nyũmbanĩ sya maũvoo, ũla kĩeleelo kyaw'o kĩnene nĩ kũolanga ikw'ũ ila ikonanĩtw'e na lelũnĩ na maumĩsye kũya taoninĩ sya kĩsũanĩ kwa kũolanga mĩendele ya ngalĩ mataoninĩ. Kambeininĩ nĩkwĩthĩwa kũyonanw'a mũendo ũla mateleva maĩlĩte kũthi vala mekũũngama, kũitw'ĩka kana mateleva ta mataaosa na ũito mũendo ũla maĩlĩte kũthi yĩla mekũũngamya ngalĩ. Angelina Musee na maũvoo. Kambeini ĩĩ mwanya ĩvanĩtye kũkitana na mũatĩanĩo wa ngalĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ ka ĩkomano yĩ mwanya ya mweinĩ ũũ wa thanthatũ ya maũndũ ma kĩũtalii, o vamwe na kũolanga mbanga sya lelũnĩ. Na hii ni kwa sababu tumeweka mkazo mkubwa kupitia Mheshimiwa Gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir, kuhakikisha ya kuwa wapita njia wetu pamoja na wapelekaji magari, tuktuk, bodaboda na matatu wanafuatilia sheria za barabara na wanatuhakikisha kuwa kuna usalama kwa wapita njia wote na watumizi wote wa barabara Mombasa. Na tumefanya miradi kadhaa kulingana na hii. Mwanzo tumeanza kujenga ama tuko karibu kumaliza kujenga cycling lane ya kwanza ya watu kutumia baskili kule Nyali, Links Road, Mombasa. Aineena kavindanĩ ka kwambĩĩsw'a kwa ngwatanĩo ĩĩ, ovisaa mũnene wa maũndũ ma ũkui, Engineer Ali Sharif, nĩwamakũlya mateleva kũolanga mũendo wa kũtwaa ngalĩ o vamwe na kũatĩĩa mĩao ya lelũnĩ. Jambo la pili, tumeanza kuhakikisha ya kuwa tunaweka road signages pamoja na kupaka rangi barabara na kuongeza road bumps kwa barabara zote ambazo kwamba ziko na shule Mombasa. Tumeanza na ile Kisauni Road ambayo iko na shule mingi, tumeenda Koinange Road pale Chuda ambayo kwamba iko na shule nyingi, kuhakikisha ya kuwa tunaongeza zile safety precautions kuhakikisha kwa wananchi wetu wako na usalama. Walany'o ũũ na ũla wambĩĩisw'e mwakanĩ wa 2022 katĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Mombasa na mũvĩa ũũ wĩvikĩie kũtwaĩwa nginya mwaka wa 2030. Police will conduct the enforcement operations to check the speedings, and of course using the equipment donated within the Big Arrest program. So I think it's very important that those two elements, communication campaign and enforcement, will be implemented together, and I'm pretty sure that we'll see the effect of this campaign, I mean the reduction of the crashes on the Mombasa roads. Kampeni hii ya kupunguza speed ni nzuri sana, manake gari likienda kwa mwendo wa kilomita 30 kwa saa, utapata kuwa kulidhibiti lile gari inakuwa ni rahisi, na unapolidhibiti gari pia unapata kuwa utakuwa umeokoa maisha, manake pia hakutakuwa na ile damage kubwa sana ya kuleta barabarani. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mosea. President William Ruto nĩweethĩwa na ũneenany'a na mũsumbĩ wa South Africa Cyril Ramaphosa kũya mũsyĩnĩ wa Pretoria ndambũkanĩ yake ya mĩthenya ĩlĩ. Nthĩnĩ wa ũneenany'a woo, nĩmaneenanĩsya kwĩkĩa vinya maũndũ kauta ta ũkwati wa nthĩ, ũtandĩthya katĩ wa ingĩ katĩkatĩ wa nthĩ ya Kenya na nthĩ ya South Africa. Atongoi aa elĩ meĩkwatĩw'a kũneenanĩsya maũndũ ma vata ta ũseseei na wĩw'ano wa nthĩ ii syelĩ ndambũkanĩ ĩsu. Trade between our two countries has been growing. We have more imports from South Africa than we have exports from Kenya. But on the flip side, we have more investments from South Africa into Kenya, more than investments coming from Kenya to South Africa. That presents to us a dichotomy that can be explored on what can be done to leverage on the complementarity of our two economies. The JCC remains the principal mechanism for structured dialogue and expanding this and advancing this bilateral cooperation. This visit builds on my state visit to Kenya in November in 2022, where you so warmly welcomed me and my delegation. But it also builds on the many engagements that we have had through our Joint Commission for Cooperation. It reflects the growing strength of our ties and the determination of our two nations to work together for the benefit of our people collectively. South Africa and Kenya are leading economies in our region. As such, our partnership carries significance not only to our citizens of Kenya and South Africa, but for the broader African project of integration, industrialization, and inclusive growth. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 3 syatilĩka ndatĩka 37, mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, na nethwa nditetheanĩsya na Sharon Ndinda kũnengelelwa vilingi kwa nzĩa ya meko. Kwa vamwe, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla. Nĩnokethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kwĩkwatwa kwĩthwa sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 22. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masaanĩ ma kĩoko, sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 24. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masaanĩ ma kĩoko, sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 23 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili. Tiwa nesa.